พรญาติโยมทุกคนผู้ซึ่งมีความสนใจในพรพุทธศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า I'd like to welcome you all here, all of you having an interest in the dispensation taught by the Lord Buddha. ในโลกของเรานี้สิ่งที่มีคุณค่าทางวัตถุในโลกนี้ก็มีอัญมณีทั้งหลายมีเพชรนิลจินดาหรือทองคำซึ่งคนทั้งหลายสมมุติกันว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล In the world there are different material objects which people consider to be of great worth, whether they be gems, diamonds and other kinds of objects like this. แต่ในความเป็นจริงนั้นทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุธาตุทั้งหลายสิ่งที่คนสมมติว่ามีคุณค่ามากมายมหาศาลเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำมาดับความโลภความโกรธความทุกข์ไปในจิตใจของคนเราได้ All of these objects which people consider to be of great worth in the world, none of them are able to go to eliminate the suffering within one's heart, the greed, any of the greed, the anger and any suffering. ธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์นั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอันประมาณค่าไม่ได้เลย The teaching of the Lord Buddha, therefore, is something which is of inestimable value. เป็นสิ่งซึ่งอัศจรรย์มากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ค้นพบหนทางที่จะดำเนินไปเพื่อออกจากความทุกข์หรือเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน And it truly is quite amazing that the Lord Buddha himself was able to find the path which transcends all suffering and leads to Nibbana. ถ้าในโลกเหล่านี้ไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ไม่มีคำสอนของพระพุทธองค์เราทั้งหลายก็จะมีความหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในวัตถุธาตุทั้งหลายแต่เพียงอย่างเดียว If the Buddha were never to have realized full enlightenment and left his teaching behind here in the world, then we would all just be going about living our lives indulging in the world through seeking out happiness through sensory contacts and material objects. ในพระพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องของคนที่มีสติปัญญาที่จะเห็นความทุกข์ทั้งร่างกายและจิตใจ Therefore, in Buddhism, it is a teaching where it requires people to have intelligence or mindfulness and wisdom to actually see the dukkha, the suffering which comes about through having a body and a mind. จึงหาทางที่จะออกจากความทุกข์หรือหาทางที่จะพบความสุขที่แท้จริง So that one will think of seeking out the cause of suffering and so as to realize true happiness. ถ้าคนเราทั้งหลายไม่มีสติปัญญาที่จะเห็นโทษของการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงก็จะไม่มีปัญญาที่เห็นประโยชน์ในการที่จะรักษาศีล If we do not have the intelligence or the awareness to actually see the harm which comes about through bad and immoral actions, then we will not be able to see the benefit of keeping moral precepts. คนทั้งหลายในโลกนี้เป็นจำนวนมากจึงมีความหลงเพลิดเพลินในการที่จะแสวงหาความสุขในลาภยศสรรเสริญ And the majority of people in the world are quite happy to go about living their lives seeking out material wealth, status and praise in their life. ซึ่งความสุขทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็มีความไม่เที่ยงมีลาภก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศมีสรรเสริญก็มีนินทามีความสุขก็มีความทุกข์สลับกันไป However, all these forms of worldly happiness, they're very uncertain, they're unreliable. When one has material wealth, one can also lose that wealth. When one seeks out status and fame, one can also lose this as well. When seeking out praise and adulation, one can also meet with criticism in life. And just the pursuit of happiness in the world, then one can also meet with unhappiness. คนทั้งหลายผู้ซึ่งยังไม่มีปัญญาก็แสวงหาความสุขทางด้านวัตถุเพียงเพื่อมาบรรเทาความทุกข์เพียงชั่วคราวเท่านั้น And those who are lacking in wisdom, then they just seek out happiness through in the world, and this happiness merely allays the suffering within one's heart temporarily.
ในคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ในพระพุทธศาสนาท่านสอนให้กำหนดรู้ถึงความทุกข์กำหนดรู้ถึงสาเหตุที่ก่อให้เกิดความทุกข์กำหนดรู้ถึงความดับความทุกข์กำหนดรู้ถึงข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อดับความทุกข์ภายในจิตใจของแต่ละบุคคล The Buddha, he taught us to comprehend the condition of suffering and seek out the cause of suffering, the cessation of suffering, and the path which leads to the cessation of all suffering. ท่านชี้ทางบอกทางให้แก่พุทธบริษัททั้งหลายได้รู้จักหนทางที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีความสะอาดให้มีความบริสุทธิ์ He pointed out the way of practice to the Buddhist assembly, which when implemented will gradually cleanse the heart until purifying it. โดยการบำเพ็ญคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท This is done through practicing all that is good, doing so to the utmost of one's ability, and not being heedless in life. บำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี And cultivating moral virtue, concentration and wisdom, sila, samadhi and panya. เพื่อให้มีสติปัญญาที่จะรู้แจ้งในอริยสัจทั้ง4ประการ So as to give rise to mindfulness and wisdom, that one can have insight into the Four Noble Truths. เมื่อเราทั้งหลายมีปัญญาพิจารณาเห็นโทษของการกระทำผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะมีปัญญาที่เห็นประโยชน์ในการรักษาศีล When one has the wisdom to actually see the harm or the danger of performing bad and immoral actions, then one will begin to see the benefit of keeping the moral precepts. ศีล5เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ที่ประเสริฐพึงรักษาไว้ให้มีภายในจิตใจของเรา Keeping the 5 moral precepts, they are considered to be a necessary condition of a good, noble human being, and so therefore it's necessary for us to be maintaining these precepts. เป็นศีลที่เหมาะแก่ฆราวาสทั้งหลายที่จะดำเนินชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุข And the 5 precepts, they are the precepts which lay people should be maintaining within their lives. ถ้าเรามีกำลังใจซึ่งเข้มแข็งก็อาจจะพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการบำเพ็ญศีล8หรือศีลบารมีให้ยิ่งขึ้นไป However, if one is feeling stronger or more determined in the practice, then one may wish to observe higher precepts, either the 8 precepts or more precepts than this. การรักษาศีลก็จะรักษาร่างกายเราให้สงบรักษาวาจาเราให้สงบไม่มีโทษในการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งหลายทั้งปวง Because the keeping of moral precepts always calms and subdues one's bodily actions and speech, and there will be no harm coming to oneself through the performing of any bad, immoral deeds. การกระทำคุณงามความดีหรือการรักษาศีลนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นกัลยาณชนคือคนที่ดี And anybody who keeps these moral precepts, they are worthy of the name of being considered to be a good human being, a good person. แต่ถ้าเราอยากพัฒนาจิตใจของเรานั้นเปลี่ยนจากปุถุชนให้เป็นอริยบุคคลนั้นเราก็ต้องพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้มีกำลังยิ่งขึ้นไปอีก However, if one wishes to further develop oneself spiritually so as to make the transformation from being an ordinary, unenlightened human being to somebody who has attained to the higher levels of Dhamma, then it's necessary for one to go practicing concentration. ถ้าเรามีสติปัญญาเห็นความทุกข์มันเกิดจากความฟุ้งซ่านภายในจิตใจของเราเห็นความทุกข์มันเกิดจากความโลภความโกรธความหลงซึ่งใจเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นถ้าเราปรารถนาที่จะละความทุกข์หรือดับความทุกข์นั้นเราจำเป็นที่ต้องพัฒนาจิตใจของเรานั้นด้วยการบำเพ็ญสมาธิบารมี And if one sees the suffering which comes about through the restless activity of mind, the unwanted thinking, and also the suffering that the presence of greed, anger and delusion cause within the mind, then it is necessary for us to strengthen the mind through the practice of concentration. หนทางนี้เป็นหนทางที่ยากลำบากพอสมควรในการที่จะดำเนินไปแต่ไม่เหลือวิสัยของมนุษย์ทั้งหลายที่พึงจะปฏิบัติได้ This path is actually difficult to follow, but it's not beyond the capability of we human beings. แต่บุคคลทั้งหลายต้องมีสติมีปัญญาเห็นความทุกข์ทางร่างกายเห็นความทุกข์ภายในจิตใจจึงจะหาทางออกจากความทุกข์ However, for one to actually think of
finding the path, seeking out the path to go beyond all suffering, then it's necessary that one actually sees, comprehends the suffering that arises due to having the physical body or the suffering that arises within the mind. ถ้าเรามีความมุ่งหวังที่จะทำลายกิเลสให้บรรเทาบางไปจากจิตใจของเราหรือมีความมุ่งหวังที่จะดับความโลภดับความโกรธดับความทุกข์ให้สิ้นไปจากจิตใจของเราเราต้องบำเพ็ญบารมีให้ยิ่งขึ้นไปอีก If one has this aspiration to bring all greed and anger and suffering to its cessation, then it's necessary that we have to further develop ourselves. ถึงว่าสำหรับฆราวาสนั้นก็อาจจะทำยากลำบากหน่อยเพราะว่ามีภาระหน้าที่การงานต่างๆในการประกอบอาชีพเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิต For lay people, the path may be more difficult to follow because you have to devote your time to your worldly responsibilities and to your work, and so work is necessary for you to actually sustain yourselves and live your lives. มีภาระภายในครอบครัวของเรา And you have responsibilities within your families. การที่จะพัฒนาจิตให้สะอาดให้บริสุทธิ์นั้นจึงเป็นไปได้โดยยากลำบากพอสมควร Therefore, the process of cleansing and purifying the mind is actually quite difficult. แต่ถ้าเรามีความมุ่งหวังในการที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้บรรลุมรรคผลในเบื้องต้นของพระพุทธศาสนานั้นก็ยังพอทำได้ However, if one has the determination to realize the Dhamma at the first level as taught in Buddhism, then it is still possible for lay people to do so. ในเพศฆราวาสนั้นสามารถที่จะบรรลุพระโสดาบันผลพระสกิทาคามีผลได้ Lay people are able to attain to the first two levels of the noble path, that of the stream enterer, the sotapanna, or to the sagadagami, the once returner. การที่จะพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้บรรเทาเบาบางไปจากความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนนั้นต้องประกอบด้วยการบำเพ็ญศีลบารมีสมาธิบารมีปัญญาบารมี To relieve our hearts of greed, anger, and the attachment that we have towards oneself, then it's necessary for us to implement the path of practice of sila, samadhi, and panya. สำหรับอริยมรรคหรือทางดำเนินไปเพื่ออริยผลสำหรับฆราวาสนั้นก็ประกอบไปด้วยมีศีล 5เป็นพื้นฐานสามเณรก็ศีลหรือว่ามีกำลังใจเข้มแข็งก็ศีล 8มีสามเณรก็ศีล 10หรือภิกษุณีก็ศีลของภิกษุณีพระก็ศีล 227 And to develop this path of practice, then it's necessary for one to be maintaining one's moral precepts. For lay people, they should always be maintaining the 5 moral precepts. These are the minimum requirement for a lay person who wishes to attain to the Dhamma. For monastics, for novices, they have 10 precepts to observe, and for bhikkhus they have 227 rules, and for bhikshunis they have their rules to observe. ต้องมีสัจจะบารมีที่จะรักษาศีลบารมีให้มั่นคงอยู่ตลอด And one has to have this determination to always be maintaining one's precepts. ส่วนการบำเพ็ญสมาธิบารมีนั้นต้องหาโอกาสหาเวลาที่จะสำรวมในอิริยาบถนั่งสมาธิสำรวมในอิริยาบถเดินกรมต้องทำให้มากเจริญให้มากคือทำบ่อยๆ As to the practice of developing concentration, one has to devote time to sitting and walking and meditation, and one has to work hard at the practice, really give it time. เพราะถ้าคนทั้งหลายไม่ฝึกหัดในการบำเพ็ญสมาธิบารมีแล้วใจกับอารมณ์นั้นจะเป็นอันหนึ่งเดียวกันไม่สามารถที่จะแยกใจออกจากอารมณ์ได้ Because if one does not practice concentration, the mind and its contents, or the thoughts, moods and emotions, they become one and the same. They are incapable of separating out from each other. คนทั้งหลายจะมีความสำนึกภายในจิตใจตัวเองว่าอารมณ์อันใดใจก็อันนั้นใจอันใดอารมณ์ก็อันนั้นใจนี้จึงหลงยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราว่าเป็นใจของเรา For most people, it is natural that they think that their mind and their thoughts and emotions are one and the same thing, and therefore people go about attaching to their thoughts and emotions as being oneself. They identify with them as being oneself.
การที่จะเห็นใจกับอารมณ์แยกออกจากกันได้เราทั้งหลายต้องบำเพ็ญสมาธิบารมีทำให้มากเจริญให้มาก And so therefore, to separate the mind out from its thoughts and emotions, it's necessary to develop concentration, put effort into the practice of making the mind peaceful. เมื่อเรามีความอดทนฝึกหัดอบรมจิตใจด้วยการทำสมาธิภาวนาอยู่บ่อยๆความฟุ้งซ่านต่างๆก็น้อยลงไปความสงบก็ค่อยๆเกิดขึ้น When one applies patience and puts forth effort in the practice and keeps working at the practice, then the restlessness of the mind will gradually die down and the mind will become more peaceful. เมื่อความสงบของใจเกิดขึ้นเราเห็นว่าสติสมาธิจะตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน And once the mind has been made peaceful, one will see that mindfulness and concentration are firmly established in the present moment. เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งจะเกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความเฉยๆเกิดขึ้นเราจะมีสติปัญญาที่เห็นอาการของใจหรืออารมณ์เกิดขึ้น Whenever there is sensory contact, there will always be a resulting emotion of either satisfaction or dissatisfaction. However, one's mindfulness will be aware of this, whatever emotion is arising within the mind. แต่ก่อนนั้นเราเคยหลงคิดว่าอารมณ์กับใจเป็นอันหนึ่งเดียวกันแต่เมื่อเรามีสมาธิมีความสงบอยู่ภายในจิตใจเราจะมีสติเห็นจิตแยกออกจากอารมณ์ Previously, one had always thought that the mind and its contents are one and the same thing, but through having developed concentration, one will actually see the mind separating away from its contents, from its thoughts and emotions. เมื่อเราเห็นอารมณ์ความพอใจเคลื่อนออกจากใจหรือความไม่พอใจกระเพื่อมขึ้นเคลื่อนออกจากใจเราจะมีสติมีสมาธิมีปัญญาที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และปล่อยวางอารมณ์ออกไปจากใจของเรา Whenever one sees emotions of satisfaction and dissatisfaction start to move out from the mind, whenever there is sensory contact, one will have the mindfulness and the concentration and the wisdom to be aware of this and to see the impermanence of this movement of the mind and let it go. เมื่อใจเราเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของความพอใจความไม่พอใจใจของเรานั้นจะวางเป็นอุเบกขาจิตคือเป็นกลาง And once the mind sees the impermanence and absence of self, of these thoughts and emotions which move out from the mind will let them go and the mind will become equanimous and be centered. เมื่อเราเห็นเช่นนี้เราก็จะมีหลักของใจว่าถ้าเรามีสติมีปัญญาตามดูแลรักษาจิตของตนไปเรื่อยๆเราก็จะสามารถที่จะละความโลภละความโกรธละความทุกข์ให้บรรเทาเบาไปจากจิตใจของเราได้ And once one is able to start doing this, one will begin to have a foundation in one's practice and know that when one maintains mindfulness and wisdom, one can gradually go about the process of letting go all greed, anger and suffering. ในขั้นตอนนี้จะยากลำบากสักหน่อยสำหรับฆราวาสถ้ามีเวลานั่งสมาธิเดินจงกรมน้อยสติสมาธิจะไม่ต่อเนื่อง This way of practice can be difficult for some lay people because they have less time to devote to the practice and therefore they are unable to maintain steady mindfulness and concentration. ถ้าเป็นเพศทั้งปวดทั้งหลายก็มีเวลาว่างมากสามารถที่จะฝึกจิตให้สงบได้ง่าย And for those who have ordained or people living in a monastery, they have more time to devote to concentration and so they are able to work harder at making the mind quiet. จึงบอกว่าหนทางนี้เป็นหนทางที่ยากลำบากนิดหน่อยในการที่จะเดินตามเส้นทางคำสอนของพระพุทธองค์ And that is why it say this way of practice following the teaching of the Lord Buddha is actually rather difficult. นักบวชท่านมีเวลาในการเดินจงกรมนั่งสมาธิมีเวลาทำความเพียรมากท่านจึงสามารถที่ทำสติสมาธิให้เกิดขึ้นได้ Those who have ordained, they have more time to devote to the practice of sitting and walking and meditation, and therefore they are more able to establish strong mindfulness and concentration. เมื่อสติสมาธิทรงตัวไม่ว่ายืนเดินนั่งหรือทำอะไรจิตก็ทรงสมาธิ And once mindfulness and concentration have become steady, then regardless of what posture one assumes or whatever one activity one is doing,
one will be able to sustain this peacefulness of mind. ถ้าจิตของผู้ใดทรงสมาธิได้เมื่อตื่นขึ้นมาก็จะมีสติตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบัน And if one is able to sustain concentration, then right from the waking moment, one will have mindfulness, being aware. ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งหรือทำอะไรเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นไปในใจจะมีสติมีปัญญาเห็นอารมณ์ชัดขึ้น And regardless of whatever one is doing throughout the day, then whenever there is sensory contact and the resulting emotion of satisfaction and dissatisfaction, mindfulness and wisdom will be aware of these more quickly. และมีปัญญาที่จะเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากใจทำให้ใจว่างจากอารมณ์ And one will have the wisdom to actually see the impermanence and absence of self, of all these thoughts and emotions, and therefore be able to let them go, to free the mind from these emotions. นักปฏิบัติบางคนคิดว่าเพียงแต่มีสติดูจิตใจพิจารณาอารมณ์ก็เพียงพอแล้ว For some practitioners, they think that just having mindfulness, just watching over the mind is sufficient. That's all that one has to do in the practice. แต่ความจริงเป็นจริงนั้นวันนี้เราละอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจออกไปพรุ่งนี้เราเจอรูปใหม่เสียงใหม่กลิ่นใหม่รสใหม่สัมผัสใหม่ก็เกิดอารมณ์ความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นมาอีก But in truth, in practice, if today one has been able to let go of the thoughts and emotions that arise due to one's sensory contacts, then tomorrow there will be new sensory contacts, always giving rise to new emotions and thoughts. สติปัญญาก็ต้องพิจารณาละอารมณ์ออกไปจากจิตใจของเราทุกๆวัน And therefore, mindfulness and wisdom will always be working every day to keep letting go these the emotions that arise within the mind. เมื่อมีความโลภเกิดขึ้นสติปัญญาก็พิจารณากั่นกรองละออกไปเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นสติปัญญาก็พิจารณากั่นกรองละออกไปเมื่อมีความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาก็พิจารณากั่นกรองละออกไปทำใจให้ว่างจากอารมณ์ Whenever greed and anger, satisfaction and dissatisfaction arise within the mind, mindfulness and wisdom will have to keep working to screen these out from the mind, so as to make the mind free or empty of these emotions. แต่อารมณ์นี้ไม่สามารถที่หมดไปจากจิตใจของเราได้ถ้าเราไม่ขุดรากถอนโคนของกิเลส However, it's not possible to make the mind permanently free of these emotions, not until one actually uproots the mental defilements from the mind. สิ่งที่ทำให้เกิดอารมณ์ไปในจิตใจของแต่ละบุคคลนั้นก็เพราะว่าใจของทุกคนมีความหลงยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเราจึงเห็นร่างกายบุคคลอื่นเป็นสิ่งที่สวยงาม And what causes this endless stream of thoughts and emotions to arise within the mind is due to the deluded attachment that one has towards the body. จึงมีวัตถุสิ่งของเป็นของตนจึงก่อให้เกิดความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น One not only attaches to one's own body, but also views other people's bodies as a source of attraction, or the material objects that one has, one perceives ownership over them, and this is a form of delusion. เพราะฉะนั้นเราต้องทวนกระแสของจิตทวนกระแสของกิเลสด้วยการพิจารณาร่างกายนี้ Therefore, one has to go against the stream of the mental defilements by contemplating the body. การที่จะมีกำลังสติปัญญาที่จะพิจารณาร่างกายได้นั้นอริยมรรคคือศีลสมาธิปัญญาต้องทรงตัว However, to have the mindfulness and wisdom to contemplate the body, then the noble path of practice that enables one to do so is to maintain sila, samadhi and panya. การพิจารณาร่างกายนั้นเมื่อมีกำลังของศีลของสมาธิเป็นพื้นฐานก็จะก่อให้เกิดสติปัญญาเป็นที่สุด In developing the practice, when one has a foundation of moral virtue upon which one practices concentration, the support of concentration will give rise to mindfulness and wisdom. สติปัญญานี้จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาร่างกายอย่างหยาบก็พิจารณามรณานุสติหรือพิจารณาความตาย And mindfulness and wisdom will investigate the true nature of the body, and if it's to reflect in a more coarse manner, then say, for example, it may reflect upon the body's nature is to die.
ให้มีปัญญาเห็นในใจว่าชีวิตของเราชีวิตของบุคคลอื่นเมื่อมีความเกิดขึ้นมาแล้วทุกชีวิตไม่สามารถล่วงพ้นความตายไปได้ Reflecting to see that regardless of one's own body or the bodies of other people or beings once born cannot escape from death. การพิจารณามรณานุสติหรือความตายบ่อยๆจะทำให้ใจเรานั้นค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตน And the contemplation of Marananusati or the contemplation of death enables the mind to gradually release its attachment towards the identity with self. หรือการพิจารณาร่างกายอีกลักษณะหนึ่งก็พิจารณาอาการ32คือพิจารณาส่วนต่างๆในร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตน And another way of contemplating the body is to take up the parts of the body for reflection so as to see their impermanent nature and that they are devoid of self. จะพิจารณาเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อให้ใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนก็ได้หรือจะพิจารณาหลายๆส่วนก็ได้ตามแต่กำลังอุบายปัญญาของแต่ละบุคคล And reflecting upon the parts of the body, one may just choose to reflect upon one part or several parts. Depends on the skillful means of each person, but the reflection is done so as to see the impermanent nature and absence of self of the body, so as to let go of one's attachment towards the body. บางคนเมื่อบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาแล้วมีนิสัยปัจจัยในเรื่องอสุภกรรมฐานถ้ามีนิมิตอสุภกรรมฐานปรากฏขึ้นก็สามารถที่จะยกนิมิตอสุภกรรมฐานมาพิจารณาไม่ว่าจะเป็นอสุภะภายนอกก็ยกขึ้นมาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนหรืออสุภะภายในร่างกายเราก็สามารถที่ยกขึ้นมาพิจารณาให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ได้ For some people in developing this path of moral virtue, concentration and wisdom, if they have the supportive conditioning coming through from the past through having previously contemplated the body, then they may at ease be able to see visions of the body, the asupha nimitta, visions of the unattractiveness of the body, either contemplating one's own body so as to see its impermanence and absence of self, or reflecting upon the bodies of other people to see that their nature is just the same. หรือบางคนอาจจะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาแยกธาตุในร่างกายนี้ให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟหรือจะพิจารณาเฉพาะธาตุลมหรือธาตุไฟแต่ละส่วนก็ได้ตามแต่อุบายของปัญญาที่จะพิจารณา For some people in practicing body contemplation, they may choose to take up the elements of the body for reflection, either contemplating all four elements or just choosing to reflect upon one of the elements, either of the elements of earth, water, air or fire. And this will always depend on the skillful means which each person wishes to apply. การพิจารณามรณานุสติหรือการพิจารณาการ32หรือการพิจารณาสุภกรรมฐานหรือการพิจารณาธาตุกรรมฐานก็เพื่อที่จะว่าให้ใจนี้เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่ใช่ตัวตนของร่างกายนี้ใจจะได้ค่อยๆปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนไปทีเล็กทีน้อย And whether one contemplates upon death, the 32 parts of the body, the unattractiveness of the body, or reflects upon the elemental nature of the body, all of these body contemplations are done so as to see the impermanence and absence of self of the body, so as to let go of all attachment towards the body. แต่การพิจารณาร่างกายนั้นไม่ใช่ว่าเห็นครั้งหนึ่งแล้วก็จะหยุดพิจารณาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนหรือเป็นปีเราต้องพิจารณาบ่อยๆพิจารณาซ้ำๆซากๆบ่อยๆให้เห็นภายในจิตใจของเราขึ้นมา However, in contemplating the body, it isn't that one just sees the nature of the body clearly just once and then you put down the contemplation for a day, a week or a year and then return to doing it again. One has to do it frequently, this practice. You have to keep doing it over and over again until the mind does see it clearly, frequently. เมื่อพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนร่างกายนี้ใจของเราจะเกิดความสัมผัสเวทเพราะเห็นความจริงแล้วจะเกิดปิติเกิดขึ้นมาแล้วเกิดการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนชั่วคราวในเบื้องต้น Once the mind begins to see the impermanence and absence of self of the body, it will give rise to a sense of dispassion towards the body, which then quickly turns into the sense of rapture, and the mind begins to let go of its attachment towards the body because it begins to see the true nature. เมื่อใจเราปล่อยวางด้วยกำลังของสมาธิและปัญญาใจเราจะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดขึ้น
And when one lets go of one's attachment towards the body at that time, due to contemplating with mindfulness and wisdom, the mind will re-enter into concentration, a more deeper state of concentration. ใจของเรานั้นจะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงชั่วคราว And the mind will be temporarily free from attachment towards everything. เมื่อออกจากอิริยาบถนั่งสมาธิออกจากอิริยาบถเดินจงกรมสติของเรานั้นจะเข้มแข็งขึ้น And when one breaks from one's formal practice of sitting or walking and meditation, one's mindfulness will be very strong. เมื่อเราทรงสมาธิต่อเนื่องได้เมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งบางครั้งเราจะมีสติมีปัญญาเห็นอารมณ์เกิดขึ้นและดับไป When one is able to sustain the peacefulness of concentration throughout all bodily postures throughout the day, then whenever there's with sensory contact and the resultant emotions, one will actually be able to see them arising and ceasing. จิตของเราหรือใจของเรานั้นจะมีสติสมาธิปัญญาควบคุมไว้ทำให้ใจแยกออกจากอารมณ์ And the mind will have mindfulness, concentration and wisdom present and guarding in the mind. And as a consequence, the mind will keep separating out from its thoughts and emotions. ในทางดำเนินเช่นนี้สติปัญญาจะเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเราไม่ให้กิเลสเกิดขึ้น And practicing like this, mindfulness and wisdom will keep working so as to not allow the mental defilements to arise within the mind. เมื่อมีอารมณ์กิเลสเกิดขึ้นคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นสติปัญญาจะเข้าไปพิจารณาและปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง However, when defilements do arise over greed or anger, satisfaction or dissatisfaction, mindfulness and wisdom will quickly step in to reflect upon it so as to see the nature of these emotions, let them go and be relieving the mind of its attachment towards thoughts and emotions. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์สติปัญญาก็จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาอีก Once the mind has been freed from thoughts and emotions, mindfulness and wisdom will think to take up the body for further contemplation. ด้วยกำลังของศีลด้วยกำลังของสมาธิด้วยกำลังของปัญญาถ้าทรงตัวดีสติปัญญาซึ่งพิจารณากายในกายถ้าพิจารณาบ่อยๆจนเต็มรอบของเขาก็จะมีสติมีปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของร่างกายนี้ชัดเจน And by keeping to this practice of sila, samadhi and panya and the steady contemplation of the body, then when the mind sees fully the true nature of the body, then the mind will begin to start letting go of its attachment to the body. ในที่สุดแล้วก็จะเห็นธรรมดังเช่นพระอัญญาโกณฑยะที่ท่านเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา And ultimately one will realize the Dhamma at the first level, just like the Buddha's disciple, the Venerable Kondanya, when he realized all that is of a nature to arise is of a nature to cease. เมื่อสติปัญญาพิจารณาร่างกายจนเห็นเต็มรอบเขาก็จะเห็นว่าร่างกายนี้มีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา And when the mind is able to reflect upon the true nature of things and realize, comprehend the true nature of the body, then it will realize quite firmly that whatever is a nature to arise will cease. และสติปัญญาก็จะเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์อันมีความเกิดขึ้นและมีความดับไปเป็นธรรมดา And mindfulness and wisdom will also see the impermanence of all the thoughts, moods and emotions. ใจก็จะเป็นธรรมขึ้นมาในระดับหนึ่งคือละความโลภให้มันเบาบางลงไปละความอาฆาตพยาบาทให้หมดสิ้นไป And the mind will realize the Dhamma at the first stage by lessening the amount of greed that is in the mind and also weakening anger and completely removing all ill will from the mind. แม้ยังมีความโกรธความไม่พอใจแต่มีสติปัญญาที่จะละได้เร็ว And even though anger is still present in the mind, it will arise in the form of dissatisfaction, and this is able to be let go of quite quickly. และใจปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ส่วนหนึ่งจาก3ส่วน And the mind lets go of a portion of attachment towards the body, and attaching to the body there are 3 portions of attachment. It lets go of the first. ใจที่เคยสะดุ้งกลัวต่อโรคภัยไข้เจ็บใจที่เคยหวั่นไหวต่อมรณะภัยทั้งหลาย And the mind that had previously feared sickness and death, ก
ก็จะหมดสิ้นไปจากใจของบุคคลนั้น such fear will be completely removed from their mind. เมื่อโรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นใจก็ไม่สะดุ้งกลัวเมื่อร่างกายจะแตกสลายใจก็ไม่หวั่นไหว And therefore, for such a person, when they experience sickness, it will not affect their mind, and likewise, as they're about to die, their mind will not fear death. นี่แหละคือผู้บรรลุธรรมเบื้องต้นในพรพุทธศาสนาคือพระโสดาบันผล And this is the state of mind of one who has attained to the first level of Dhamma in Buddhism, namely the stream enterer or the Sotapanna. ถ้าปรารถนาที่จะละกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของแต่ละคนก็ต้องบำเพ็ญศีลเป็นพื้นฐานต่อไปฆราวาสก็ศีล 5มีกำลังเข้มแข็งก็ศีล 8สามเณรก็ศีล 10ภิกษุณีก็ศีลของภิกษุณีพระก็ศีล 227ต้องทรงตัว And if one's having attained to that level, if one wishes to further remove the mental defilements that are still present within the mind, then one continues on with the practice as before, maintaining one's moral precepts, always keeping the 5 precepts. If one is more determined, one may keep the 8 precepts. Novices have to keep 10 and monks 227 rules. สมาธิที่มีอยู่ก็จะละเอียดขึ้นเพราะทำสมาธิภาวนาในทุกๆวัน And their concentration will be growing in subtlety because they are practicing every day. สติสมาธิจะทรงตัวอยู่ตลอดทั้งวัน And mindfulness and concentration will be sustained throughout the day. ทางแห่งพระสกิทาคามิมรรคนี้ท่านก็ไม่ได้พิจารณาเส้นทางอื่นท่านก็พิจารณาเส้นทางเดิมนั่นแหละ And the path which leads to the second stage of realization, that of Sagadagami or the once returner, is no different to the first stage. It's the same, the path of moral virtue, concentration and wisdom. พิจารณาเพื่อทำลายกิเลสที่มีอยู่ภายในจิตใจของตัวเองให้บรรเทาเบาไปอีก Doing so as to eradicate or remove the mental defilements from within the mind. คือมีอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจซึ่งยังมีอยู่ภายในจิตใจแต่สติปัญญาก็มีความชำนาญในการที่จะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และละอารมณ์ออกไปจากจิตใจได้ง่าย Greed and anger, satisfaction and dissatisfaction are still present within their mind, but their mindfulness and wisdom has developed a greater skill in being able to let them go from the mind and keep the mind free from them. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์สติปัญญาก็จะย้อนกลับมาค้นคว้าพิจารณาในร่างกายนี้ให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนในส่วนที่ละเอียดขึ้นไปอีก And when at times when the mind is free from thoughts and emotions, mindfulness and wisdom will return to reflecting upon the body, contemplating the body in a more subtle way. ความชำนาญในการพิจารณาร่างกายตั้งแต่โสดามรรคจนกระทั่งโสดาผลจนกระทั่งมาสกิทามิมรรคสติปัญญาก็จะชำนาญขึ้นในการพิจารณากายในกายนี้ And as one has developed along this path from developing the path to stream entry, attaining stream entry, or developing the path towards once returning, one's skill at body contemplation is growing more and more subtle and more refined. จะพิจารณาอาการ32แต่ละส่วนก็มีความชำนาญมากขึ้น If one is to reflect upon the 32 parts of the body, one has now developed a greater skill in doing so. จะพิจารณาสุภกรรมฐานก็จะมีความชำนาญมากขึ้นจะพิจารณาธาตุกรรมฐานก็จะมีความชำนาญมากขึ้น And if one is to reflect upon the asupa or the unattractive nature of the body or upon the 4 elements, then the mind has developed a greater skill in doing so. สติปัญญาจะมีความแคล่วคล่องว่องไวในการที่ยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาและใจนี้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของร่างกายอยู่เสมอ One's mindfulness and wisdom will have developed the skill to quickly take up the body for contemplation and to see the impermanence and absence of self of the body frequently. ถ้าอินทรีย์บารมีแก่กล้าเต็มรอบของเขาแห่งการพิจารณาร่างกายจนสติปัญญาเห็นชัดประจักษ์ขึ้นที่ใจใจนั้นจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในส่วนที่2จาก3ส่วน And when one's spiritual faculties have matured enough to attain to the second level of realization, then the mind will let go of another portion of attachment towards the body. เมื่อปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในส่วนที่2ก็สมมุติในทางปริยัติว่าบรรลุพระสกิทาคามีผล And by letting go of the second portion of attachment in conventional language, scriptural language, they are called sagadagamis. พ
พระสกิทาคามีผลเป็นผู้ซึ่งมีความโลภบรรเทาเบาไปมีความไม่พอใจบรรเทาเบาไปมีความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนน้อยลงไป And for the Sagadagami, or the once returner, then greed is being further reduced, anger is being further reduced, and likewise attachment towards the body as being oneself has been further weakened. อริยมรรคของอนาคามีมรรคนั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากขึ้นไปอีกเพราะว่าการบำเพ็ญศีลห้าไม่สามารถไปเส้นทางนี้ได้ต้องบำเพ็ญศีลบารมีเข้มแข็งขึ้นคือศีล8ศีล10ศีลภิกษุณีหรือศีล227จึงจะดำเนินเส้นทางต่อไปได้ The path of practice for further development to attain to the third level of Dhamma, that of Anagami or the non-returner, then the keeping of the 5 precepts is no longer sufficient. One is not able to keep the 5 precepts and walk this level of path. One has to increase the number of precepts that one keeps, either by keeping 8 or the 10 precepts of a novice, or the 227 training rules of a monk, or the rules of a bhikshuni. ศีลก็จะทรงตัวเป็นปกติโดยธรรมชาติสมาธิก็จะละเอียดขึ้นสติปัญญาก็จะละเอียดขึ้น One's moral virtue will be natural. It's easily maintained. One's concentration and one's mindfulness and wisdom will be growing in subtlety. กิเลสซึ่งบรรเทาเบาไปเยอะคือความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนความยินดีในการทั้งหลายก็น้อยลงไป And at this time, the mental defilements have been weakened. Greed, anger, and the identification with the body as being oneself has been weakened. And in accordance, sexual lust is also weakening. เมื่อทรงสมาธิอยู่ในอิริยาบถทั่วไปไม่ว่ายืนเดินนั่งหรือทำอะไรจิตจะทรงสมาธิ And regardless of whatever one is doing throughout the day, the mind will be able to maintain the peaceful focus of concentration. สติปัญญาก็เห็นกิเลสส่วนละเอียดคือความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจซึ่งน้อยลงไปแล้วก็พิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์และปล่อยวางออกไปจากใจ Mindfulness and wisdom will be more able to see the arising of the defilements of greed and anger, satisfaction and dissatisfaction, and keep seeing the impermanence of these so as to keep letting them go from the mind. สติปัญญาจะพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของอารมณ์ของอาการใจได้ง่ายและปล่อยวางได้ง่ายที่สุด Mindfulness and wisdom will be able to see the impermanence and absence of self, of all these thoughts and emotions more easily, and just keep the mind free from them. เมื่อจิตว่างจากอารมณ์ได้มากขึ้นก็สามารถที่จะค้นคว้าหาทางที่จะขุดรากถอนโคนความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้ง่ายขึ้น And the more that the mind is kept free from thoughts and emotions, the more time mindfulness and wisdom have to uprooting the mental defilements. สติปัญญาก็จะยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาอสุภกรรมฐานหรือธาตุกรรมฐานให้เห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตนของร่างกายนี้ในส่วนละเอียดของความยึดมั่นถือมั่นในกายตน And mindfulness and wisdom will further work to contemplate the body in more subtle ways, contemplating either the unattractiveness of the body or the 4 elements of the body, doing so to see the impermanence and absence of self of the body. กำหนดยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาสุภกรรมฐานก็ทะลุถึงความว่างกำหนดยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาธาตุกรรมฐานจิตก็ทะลุไปถึงความว่างอยู่เสมอ And at this level, as the mind reflects upon either the unattractiveness of the body or the elements, the mind will penetrate right through its meditation object and keep entering into the emptiness of mind. การพิจารณาเพื่อฟาดฟันกิเลสในส่วนนี้นั้นพิจารณาไม่ต้องนับครั้งพิจารณาไม่หยุดเมื่อพิจารณาแล้วก็พักจิตในความสงบเมื่อจิตมีกำลังก็พิจารณาซ้ำไปอีก And one has to keep contemplating the body very frequently. There is no counting of how many times one contemplating it. One just has to keep doing it and allowing the mind to keep re-entering into this state of emptiness and concentration. จนสติปัญญารู้ทั่วถึงสารพางกายว่าร่างกายเหล่านี้ประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความแปรเปลี่ยนไปและมีความแตกต่างที่สุด Until ultimately the mind fully comprehends the nature of the body, that it is merely comprised of earth, water, air and fire that bind together temporarily, and having come together, it is of a nature to break apart.
เห็นในจิตว่าร่างกายที่เป็นอดีตก็ไม่เที่ยงร่างกายที่จะแปรเปลี่ยนไปในอนาคตก็ไม่เที่ยงกายในปัจจุบันก็ไม่เที่ยง And the mind will know that the body of the past is impermanent, the body of the future is impermanent, and the body at the present moment is an impermanent phenomena. เมื่อสติปัญญาสอนจิตให้รู้ทั่วถึงในเรื่องในร่างกายนี้เมื่ออินทรีย์บารมีแก่กล้าเต็มรอบของเขาใจนี้จะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยสิ้นเชิง And once one's spiritual faculties have been sufficiently matured to attain to the Dhamma at this third level, then they will let go of this final portion of attachment towards the body, and attachment towards the body at this stage is completely uprooted. เมื่อความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ดับไปความโลภก็จะดับสนิทความโกรธก็จะดับสนิทความยินดีในกามทั้งหลายก็จะดับสนิท And once attachment towards the body has been completely removed, then greed comes to its complete cessation. So anger comes to a complete cessation, and so does sexual lust. บุคคลนั้นในทางสมมุติในทางปริยัติท่านเรียกว่าพระอนาคามีผล And in conventional language, attaining to this level is the attainment of anagami, or the non-returner. จิตหรือใจของท่านไม่ติดร่างกายตัวเองไม่ติดร่างกายบุคคลอื่นไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ And for one attain to this level, they have completely no attachment to one's own body, the bodies of other people, or to any material form. ใจจะเดินไปในท่ามกลางความสงบเยือกเย็นตลอดทั้งวันทั้งคืน And the mind, throughout the day and the night, would just be completely centered. ไม่มีกิเลสส่วนหยาบที่จะมารบกวนจิตใจของท่าน There will be no coarse defilements entering into the mind to disturb them anymore. เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน And when they see something, they just see. When they hear, they just hear. จิตนั้นว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ And the mind will be free from all attachment towards all things in the world. จะเห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้หรือวัตถุธาตุทั้งหลายที่มวลมนุษย์สร้างขึ้นมาก็เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น And they will know that everything in the world and anything that has been made by man, all things are just comprised of these elements. ผู้ปฏิบัติจะได้พบความสุขที่แท้จริงตั้งแต่บรรลุพระโสดาบันผล The practitioner begins to experience true happiness right from realizing the first level of Sotapanna stream entry. พระสกิทาคามีผลก็ได้พบความสุขที่แท้จริงที่ละเอียดขึ้น At the second level of attainment, the Sagadigami, or the once returner, then their experience of true happiness grows in subtlety. พระอนาคามีผลก็ได้พบความสุขความสงบซึ่งละเอียดขึ้นดี And likewise for the third level of attainment, that of Anagami, the non-returner, their experiencing of true happiness grows further in refinement. ใจนี้จะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ And the mind is completely free of attachment towards everything in the world. แม้โลกนี้จะกลับกลายเป็นทองคำทั้งหมดหรือเป็นเพชรนิลจินดาทั้งหมดก็ตามก็สักแต่ว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติไม่มีความยินดี Even if the whole world was to turn into gold or into precious gems, the mind will have absolutely no attachment towards anything in the world and just know that all these things are just merely made up of elements. จิตนี้จะเดินไปในท่ามกลางความสงบเยือกเย็นใจ And the mind will be peaceful and cool and just be equanimous. แต่ความหลงส่วนละเอียดในใจของพระอนาคามีผลยังมีอยู่ However, within the mind of the non-return of the Anagami, there is still some subtle delusion remaining. พระอนาคามีผลเป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ For the Anagami, their mind has been well cleansed, but it is not yet pure. จิตซึ่งละความยึดมั่นถือมั่นในอดีตละความยึดมั่นถือมั่นในอนาคตแต่จิตนี้ยังยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันว่าเป็นจิต Their mind has given up all attachment and identification with the past and the future, but that it is attached to the present moment as being oneself. สิ่งซึ่งยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันว่าเป็นจิตคือความสุขของละเอียด ที่เป็นสิ่งที่ละเอียด And what is attached to it in the present moment is the very subtle happiness that the mind is experiencing. จะเป็นความสุขของรูปฌานหรือรูปฌานก็แล้วแต่ก็เป็นความสุขที่ละเอียด Whether it be the happiness that comes from the form or formless jhanas. จะยึดมั่นถือมั่นในความจำได้ไม่รู้ต่างๆว่าเป็นจิต
or whether it be the happiness, the attachment due to attaching to one's memory. ความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีโดยส่วนมากก็ยึดว่าเป็นจิต And all of the wholesome thinking that arises within the mind will be attached to as being the mind. การรับรู้ต่างๆที่รู้ขึ้นภายในจิตใจเรียกว่าวิญญาณหรือผู้รู้นะก็ยังหลงคิดว่าเป็นจิต Sensory consciousness will be attached to as being the mind. คือจิตนี้ยังหลงยึดมั่นถือมั่นในเวทนาความสุขตัวละเอียดว่าเป็นจิตยึดมั่นถือมั่นในสัญญาความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิตยึดมั่นถือมั่นในสังขารความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องต่างว่าเป็นจิตยึดมั่นถือมั่นในวิญญาณว่าเป็นจิต That is, the mind attaches to Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana as being the mind. ถ้าจะพิจารณาทำลายกิเลสส่วนละเอียดศีลอริยมรรคของอรหัตมรรคนี้ศีลก็เป็นปกติสมาธิก็จะละเอียดขึ้นสติปัญญาก็ละเอียดขึ้น And at this level, the practice, one's moral virtue is constant, and one's concentration and wisdom are growing further in subtlety. เมื่อสติปัญญาละเอียดขึ้นจึงจะเห็นอาการของจิตที่เกิดขึ้นภายในจิต And when mindfulness and wisdom have grown in subtlety, then they will be able to see the more subtle emotions that arise within the mind. ซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเห็นได้ยากในปุถุชนคนทั้งหลายหรือพระโสดาบันผลหรือพระสกิทาคามีผลไม่สามารถเห็นได้ And these will be things arising in the mind that for the ordinary unenlightened person or even for a Sotapanna, Sagatagami or Anagami, they're not able to see these things. สติปัญญาจะเห็นความสุขส่วนละเอียดว่าเกิดขึ้นและดับไป They will be seeing, mindfulness and wisdom will be seeing the subtle happiness that arises and ceases in the mind. สติปัญญาจะเห็นความจำได้ไม่รู้ว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน And mindfulness and wisdom will know that one's memory and perception is not oneself. สติปัญญาจะเห็นว่าสิ่งที่คิดไม่ใช่จิตสิ่งที่ไม่คิดนั่นแหละจิต And it will know that what thinks is not the mind, that which does not think, that is the mind. การรับรู้ต่างๆก็เป็นสักแต่ว่าเกิดขึ้นและดับไป And mindfulness and wisdom knows that sensory consciousness, it rises and it ceases. สติปัญญาต้องพิจารณาให้เห็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งหลายว่าไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน And mindfulness and wisdom just have to keep reflecting to see the impermanence and absence of self in Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana. ถ้าพิจารณาบ่อยๆจนอินทรีย์บารมีแก่กล้า And if one reflects frequently until one's spiritual faculties have matured sufficiently, จิตนี้จึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณได้ the mind will let go of its attachment towards Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana. จิตนี้ไม่มีในเวทนาจิตนี้ไม่มีในสัญญาจิตนี้ไม่มีในสังขารจิตนี้ไม่มีในวิญญาณ And the mind will not be present in Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana. จิตจะเห็นว่าเวทนาก็ไม่เที่ยงสัญญาก็ไม่เที่ยงสังขารก็ไม่เที่ยงวิญญาณก็ไม่เที่ยง And the mind will see the impermanence of Vedana, Sanya, Sankhara and Vijnana. สรรพสิ่งทั้งหลายก็ไม่ใช่ตัวตน And know that everything is not self. จิตนี้จึงจะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้ And the mind will completely let go of attachment towards everything. จิตนี้จึงถอนจากความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันธรรมขึ้นมา And the mind will be freed from its attachment towards the present moment. จิตนี้ไม่ติดในอดีตไม่ติดในอนาคตไม่ติดแม้ปัจจุบัน And the mind will no longer be attached to the present moment, nor is it attached to the past or future. จิตนี้จึงพบความสุขที่แท้จริงคือการดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นจากใจ And the mind now meets fully with true happiness, that is the complete cessation of all greed, anger and delusion. คือทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน And that is the realization of Nibbana. อันเป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ And this is the Dhamma element. อันเป็นความรู้ที่บริสุทธิ์ It's pure knowing. พระพุทธองค์จึงตรัสไว้ว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสุขไม่มี The Buddha did say that there is no happiness greater than peacefulness. หมายถึงปัญญาซึ่งดับความโลภดับความโกรธดับความหลงให้สิ้นไปจากใจ Meaning the wisdom that has removed all greed, anger and delusion from the mind. บุคคลนั้นก็สมมุติว่าเป็นพระอรหัตผลคือจะสิ้นสงสัยในเรื่องของพระพุทธศาสนา And a person practicing to this level is called the
fully enlightened being, the Arahant, and they have absolutely no doubts at all towards the teaching of the Buddha. พอชี้แนวทางที่จะดำเนินออกจากความทุกข์เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานแต่เพียงสังเขปแต่เพียงโดยย่อ And I just offer you the summary of the path of practice that leads beyond all suffering. ก็เข้าใจอยู่ว่าญาติโยมทั้งหลายอาจจะตามไม่ทันหรือเข้าไม่ถึงสภาวะต่างๆในปัจจุบันนี้ And I understand that for many of you, you may not understand some of what you're hearing or be able to practice to this level. แต่พอชี้ให้เป็นแนวทางให้รู้จักหนทางการประพฤติบัติเพื่อความสิ้นทุกข์ But I offer this to you as a guideline in your practice so that you know the way of practice towards the cessation of suffering. ในวันนี้ก็ให้ความคิดเห็นกับพวกเราพอสมควรก็ขอยุติที่เพียงเท่านี้ And so I offer this for you to reflect upon. May I end this talk here. พูดละเอียดเกินไปไหมฟังธรรมวันนี้ Was the talk? คนกลับไม่ได้แล้ว Ajahn, for beginners, lay people doing practicing body contemplation of the four elements, so which methods would you suggest for lay people for beginners for body contemplation? สำหรับคารวะในการพิจารณาร่างกายท่านอาจารย์จะแนะนำวิธีไหนนะครับก็เพราะว่าบางวิธีอาจจะละเอียดเกินไปครับพิจารณามรณานุสติกับอาการ32 reflecting upon death or the 32 parts That would be gross for them. หรือจะท่านพิจารณาธาตุแยกธาตุแบบที่โยมพิจารณาธาตุไฟหรือว่าธาตุลมอะไรก็ได้คือแล้วแต่สติปัญญาที่เกิดขึ้นที่จะพาพิจารณาIt will depend upon your mindfulness and wisdom and how you reflect. Sometimes, like you were talking about contemplating the elements, breaking it down into elements, you could do this as well. ค่อยๆฝึกพิจารณาเมื่อจิตสงบแล้วเมื่อจิตมีกำลังแล้วก็ใช้สติปัญญาค่อยๆคิดพิจารณา Once you've made the mind peaceful, then just it will depend on your mindfulness and wisdom and how it wants to reflect. เป็นเราสมมติว่าการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยกลางคืนเรานอนหลับพักผ่อนเต็มที่แล้วพอตื่นขึ้นมาเราจะไปทำหน้าที่การงานต่างๆก็รู้สึกกระฉับกระเฉงรู้สึกสดชื่นในการทำหน้าที่การงานต่างๆ It's like if one has had a good rest at night, then when one wakes in the morning, one feels refreshed and able to go about one's work. การทำสมาธิถ้าจิตสงบแล้วเนี่ยเมื่อจิตถอนจากความสงบเนี่ยใช้สติปัญญามาทำงานในจิตการพิจารณากายในกายนี้ก็จะเห็นได้ชัดขึ้นAnd it's just like this with the mind. If one allows the mind to rest sufficiently in the peacefulness of concentration, when one withdraws from this peaceful state, one's mindfulness and wisdom will be able to go about doing their work more efficiently. คือจิตเหมือนจิตได้พักผ่อนในสมาธิแล้วจิตจึงมีพลังงานที่จะใช้สติปัญญามาทำงานพิจารณาเพื่อที่ปล่อยวาง It's like the mind rests, has a rest in this concentration. And once coming out of that, mindfulness and wisdom will then be strengthened so as to go about doing the work of contemplating, so as to remove attachment. เพราะฉะนั้นผู้ซึ่งมุ่งหวังประพฤติบัติเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อจะละกิเลสให้บรรเทาบางไปเนี่ยศีล 5ต้องทรงตัวให้ได้ต้องมีสัจจะบารมีมีศีลบารมี Therefore, for anybody who aspires to go beyond suffering, to attain to the Dhamma, it's necessary that they, at a minimum, always be maintaining the 5 moral precepts. สมาธินั้นแม้ว่าจะทำยากลำบากก็ตามแต่เราต้องหาอุบายปัญญาให้เกิดศรัทธาในการที่จะทำความเพียร And even though it is difficult to concentrate the mind, one has to be coming up with the confidence to develop skillful means to go about practicing concentration. ถ้าเราฝึกนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมบ่อยๆทำบ่อยๆมันจะเกิดความชำนาญในการที่จะทำสติสัมสมาธิให้สงบได้ง่ายขึ้น
And if one practices frequently in formal meditation, either sitting or walking meditation, then one will develop the skill on how to make the mind peaceful. ในเบื้องต้นถ้าเรามีสมาธิบารมีมันน้อยมันก็ทำยากลำบาก Initially, if the strength that one has accumulated from the past in developing concentration, if it's little, then it's difficult to concentrate the mind. แต่ถ้าปัจจุบันเรามีความอดทนมีความเพียรมีความอุตสาหะพยายามที่ฝึกทำเรื่อยๆต่อไปมันก็จะง่ายขึ้นและต่อไปก็จะเป็นนิสัยปัจจัยต่อไปในการข้างหน้าที่บางคนเนี่ยเกิดขึ้นมาในวรรณชาติทำสมาธิง่ายเพราะเขามีนิสัยปัจจัยแต่ดีส่งผลให้ปฏิบัติทำได้ง่าย And that, so if practicing concentration is difficult, but if you put forth a lot of effort here in this present life and work hard at developing the skill to concentrate the mind, then this will be a supportive conditioning which will carry through of you into your future rebirths. Those that have ease at concentrating their mind here in this present lifetime, it's because that they've practiced a lot in the past. The need to keep more and more precepts as you progress along the path, is that to give in less and less to defilements and as a result making less and less bad karma and also reducing guilt and restlessness and hindrances? มีการเจริญมากในขั้นสูงที่ต้องรักษาศีลต้องมากขึ้นนะครับจากศีล 5 เป็นศีล 8 อันนี้ก็ต้องทำเพื่อจะได้ให้เป็นมันจะช่วยในการบรรเทากิเลสในใจนะอาจารย์เพื่อจะแบบแล้วก็ระงับความฟุ้งซ่านในจิตนะครับแล้วก็ความรู้สึกว่าการสำนึกผิดทำผิดศีลธรรมอารมณ์แบบนี้จะไม่มีแล้วในจิตก็เลยจะทำให้จิตสงบง่ายขึ้นนะครับมันก็เป็นกำลังที่ของศีลมากขึ้นก็กำลังใจก็เข้มแข็งขึ้นมันการที่คนจะรักษาศีล 8มันก็ยากนะถ้ารักษาศีล 8ได้ก็จะทำให้กำลังศีลมันมากขึ้นมันก็จะเป็นส่วนประกอบในการที่จะมีสมาธิมีปัญญาที่จะทำลายกิเลสหรือทำให้กิเลสมันเบาบางไป Keeping of more moral precepts, it gives one more determination in the practice, and so therefore it aids one in developing concentration and furthering one's wisdom as well. เช่นศีล 5เนี่ยในทางโลกสังคมเนี่ยศีล 5เนี่ยก็จะมีความยังอยู่ในครอบครัวยังมีความยุ่งเกี่ยวกันได้แต่ศีล 8เนี่ยเหมือนว่าต้องตัดขาดเลยคือเหมือนชักสะพานไม่เกี่ยวข้องกันอันนี้ความอดทนเนี่ยในจิตใจตบะความเข้มแข็งในจิตใจก็จะมีความอดกลั้นอดทนมากขึ้นแล้วก็มีความมุ่งหวังในการใช้สติปัญญาทำลายกิเลสให้เร็วที่สุดเพราะว่าถ้าไม่มุ่งหวังทำลายกิเลสปั๊บมันก็กิเลสก็จะเผาจิตใจตัวเอง When one lives in the world keeping the 5 precepts, if one steps up to keeping 8 precepts, which is completely abstaining from all sexual contact, then what this is doing, it's like it's cutting the bridge off in the world, and it makes one more determined in the practice. ถึงว่าถ้าบุคคลที่จะเปลี่ยนสภาวะจากพระสกิทาคามีผลไปอนาคามีผลเนี่ยศีล 5ไปไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นศีล 8หรือศีล 10ศีล 227เพราะว่าต้องประพฤติพรหมจรรย์เพื่อที่จะมีความอดทนอดกลั้นต่อลมต่อกิเลสแล้วใช้สติปัญญาเข้าไปทำลายปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนส่วนละเอียดจึงจะดับกิเลสได้ Therefore, one in keeping these 8 precepts, it is necessary because it gives one greater endurance and self-control, and one is able to bear with the mental defilements more when they arise within the mind. Ajahn, I've been practicing meditation on and off, and mainly focusing on the breath, and
I haven't been making much progress in meditation, probably because I haven't been working hard enough. So in order to progress a bit further, I've been thinking when I meditate, would it be helpful if I watch the decomposition of the body on a TV screen, for example? Also, I realized that just watching that is not realistic enough because I cannot smell the decomposition of the body. So in order to, the next step would be if I drive along a road and see a dead kangaroo or dead animal, would it help to kind of bring it home and try to meditate on that body? Is that, am I on the right path there with that thinking? โยมก็ปฏิบัติมาหลายปีแต่ว่าไม่เห็นการก้าวหน้าในการปฏิบัติเลยบางที่เขาคิดว่าเวลาทำสมาธิหรือทำความเพียรมันจะเกิดประโยชน์ไหมอาจารย์สมมติว่าถ้าเขาหาจอโทรทัศน์หรืออะไรแล้วก็ดูภาพอสุภะเพื่อว่าจะได้ให้เกิดนิมิตแต่ว่านี่เขาก็คิดว่านี่มันอันนั้นมันอาจจะไม่เพียงพอในการเห็น ความแตกสลายของร่างกายบางทีก็มันอาจจะจำเป็นเวลาขับรถตามถนนถ้าเห็นว่ามีจิงโจ้หรือมีสัตว์ที่ถูกรถชนตายก็ต้องออกไปแล้วก็ได้รับกลิ่นของความเวลาร่างกายมันแตกสลายเวลามันเน่าก็แล้วแต่ว่าเราจะ สอนใจเราอย่างไงถ้าจะดูภาพในโทรทัศน์ภาพสุภาพก็ดูก็เป็นประโยชน์แต่ว่ากลัวว่าเราจะดูอย่างอื่นซะมากกว่านะแต่ว่าถ้าจะดูเห็นสัตว์ตายเราจะไปพิจารณาสัตว์ก็ได้มันก็เกิดประโยชน์เราก็น้อมมาว่าต่อไปเราก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันมันก็เกิดปัญญาได้ To see a super or the unattractiveness, these kind of images on a television, or whether you're driving along a road and you were to go and contemplate animals that have been hit by cars and stuff, you can actually do this, just whatever is necessary to actually make it to drive it home, the nature of the body. แต่ที่โยมว่าโยมทำภาวนามานานแต่ยังไม่ค่อยเห็นผลนะโยมนั่งสมาธิเวลากี่นาที Saying that you've been practicing for some time but don't see great results in your practice, how much do you practice each day? Usually I try to practice probably half an hour every day. ประมาณวันละครึ่งชั่วโมงมันจะพออะไร มันจะพออะไรมันน้อยเกินไป มันน้อยเกินไปมันก็ไม่เห็นผลดิถ้าเรานั่งสมาธิวันละครึ่งชั่วโมงมันไม่เห็นผลก็นั่งเพิ่มชั่วโมงนึงหรือ2ชั่วโมงต้องเพิ่มมากกว่านั้นมันน้อยเกินไปคือว่าลงทุนไม่สมกับที่จะผลตอบแทนจะปรากฏขึ้น If you sit for half an hour a day and you don't see any great results in your practice, then it shows you have to increase the amount of time that you devote to practice, maybe to 1 hour to 2 hours, until you begin to see results. It's like somebody who just makes a small investment but expects to get a great profit from something. ที่ให้เวลาทำงานเวลา 7-8 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นแต่ให้เวลาทำสมาธิภาวนาเนี่ยให้แค่ครึ่งชั่วโมงมันน้อยเกินไป People can often devote 7 or 8 hours a day to working, but when it comes to practicing meditation, just give half an hour to it. แต่ก็นั่งครึ่งชั่วโมง ก็ดีกว่าไม่นั่งนะ However, sitting for half an hour a day, it's better than not sitting. แล้วโยมนั่งครึ่งชั่วโมงเนี่ยโยมนั่งทุกวันไหม And sitting for half an hour, do you do it every day? ไม่ทุกวัน 80% of the time. That's it. เนี่ยเราจะหาความก้าวหน้าเนี่ยลงทุนน้อยแต่หวังกำไรมากมันก็เป็นไปไม่ได้ Once again, you make a small investment but expect great results. อาตมาจะบอกความจริงให้แต่โยมอาจจะตกใจหรือไม่ตกใจก็แล้วแต่ I can tell you something and it may actually surprise you or not surprise you. ตอนบวชใหม่เริ่มบวชเลยเนี่ยอาตมานั่งสมาธิเดินกรมไม่ต่ำกว่าวันละ 8-9 ชั่วโมง When I first ordained in my practice, I would sit a combined
total between sitting and walking would be no less than 8 or 9 hours a day. อาตมาทุ่มเวลาให้ทั้งหมดเพื่อการรู้ธรรมเห็นธรรมเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานมาลงทุนทั้งชีวิต I gave all my time to develop my practice so as to know and see the Dhamma, and so I was even prepared to give my life. I just gave everything to the practice. แต่ไม่ใช่ว่าเราจะอยู่ในบทนั่งสมาธิเดินโกมไม่ต่ำกว่าวันละ 8-9 ชั่วโมงเท่านั้นแม้ในอิริยาบถทั่วไปสตินี้จะอยู่ที่ใจตลอดจะพยายามไม่ให้เผลอสติ And it wasn't just that my practice was just for 8 or 9 hours a day outside of my formal practice. I would always try to have mindfulness present, focus, watching the mind. เรายอมลงทุนให้เวลามากผลก็ย่อมเกิดขึ้น And I made this an investment of such a kind, and it gives results. สมาธิก็ทรงตัวได้เพราะเราให้เวลามาก Concentration is able to be sustained because I gave a lot of time to it. อาตมาจึงบอกว่าหนทางนี้เป็นหนทางที่เดินไปยากลำบากหน่อย And that is why I say this path of practice is actually it's a difficult path to walk. อันนี้เรานั่งวันละครึ่งชั่วโมงไม่ทุกวันแต่เราว่าทำไมจิตเราไม่ก้าวหน้ามันลงทุนน้อยเกินไป Therefore, when you think that you sit for half an hour a day but don't see any progress in your practice, it's because you're not making your investment isn't sufficient. ตอนอายุ 16 อาตมาก็ตั้งใจทำความโกรธนี้มันสิ้นจากใจแล้ว At the age of 16, I made a determination that I would bring anger to a cessation in my mind. ตอนอายุ 18 อาตมาอุทานขึ้นในใจว่าความดีใดที่มีอยู่ในโลกนี้เราปรารถนา By the time I was 18, I had this aspiration that whatever was considered to be good in the world, then I will endeavor to develop that. เราก็พยายามหาคุณค่าของมนุษย์คุณค่าของความดีของคนจนมารักษาศีล 5 And I sought out what is truly good for human beings until I discovered the 5 moral precepts. ตอนอายุ 21 เราคุยกับใจตัวเองว่าถ้าใจเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะบวช By the time I was 21, then I decided that whenever I felt ready, I would ordain. เราจะไม่บวชตามประเพณีไม่บวชเล่นๆแต่การบวชของเรานี้จะบวชจนสิ้นลมหายใจ And it wasn't that I would just ordain for fun temporarily. If I was to ordain, it would be for life. ถ้ากิเลสคือความโลภความโกรธความหลงไม่สิ้นไปจากใจเราจะตามล้างตามผลาญกิเลสทุกภพทุกชาติ Being determined that if I did not bring greed, anger and delusion to their complete cessation, then each and every future lifetime I was going to be determined to actually go about eradicating them. เนี่ยความมุ่งมั่นจิตใจเราคิดว่าเด็ดเดี่ยวพอสมควร And that was the determination that I had in my own practice. นี่เราลงทุนน้อยก็ได้น้อยก็สมเหตุสมผลแล้ว And so if you make a small investment, you don't get great results. And so the results you get are appropriate to the investment you make. ถ้าเราอยากได้สมาธิเราก็ต้องทำมากขึ้น If you want to make the mind peaceful, make it concentrated, you have to give more time to it. ให้อาหารทางร่างกายยังให้เวลา 3-4 ครั้ง 3-4 เวลานั่งสมาธิให้ครั้งเดียว During the day, you may feed the body 3 or 4 times, but then when it comes to sit in meditation, you just only sit once. โยมรับปากอาตมาได้ไหมว่า โยมทานอาหารนะโยมทานอาหารเช้าโยมจับเวลากี่นาทีทานอาหารเที่ยงกี่นาทีทานอาหารเย็นกี่นาทีถ้าทานรอบดึกกี่นาทีแล้วโยมนั่งสมาธิให้ได้เท่านั้นเหมือนกับทานอาหารที่เลี้ยงร่างกายนี่โยมนั่งสมาธิทานอาหารกี่ครั้งนั่งสมาธิเท่านั้นครั้งแล้วให้ได้เวลาเท่านั้นให้เท่ากับว่าทานอาหารให้อาหารทางกายนี่ให้อาหารทางใจให้ได้เท่านั้นได้ไหมล่ะ Are you able to make an agreement with me that the amount of time that you give each day to eating, whether it's breakfast, lunch, dinner or any snacks throughout the day, you're going to give the same amount of time to practicing meditation? Are you able to do this? Because you feed the body and then you also have to feed the mind. แต่ว่าต่อไปโยมอาจจะทานอาหารน้อยลงเวลาแป๊บเดียวเสร็จ I think maybe you may take quicker meals in the future. อันนี้พูดยกตัวอย่างให้ฟังโยมก็อาจจะตกใจว่าโอ้โหต้องทำนี่ต้องทำความเพียรถึงขนาดนั้นไม่เอาดีกว่าไม่ไปบัตรดีกว่าไม่ต่อสู้ดีกว่าไม่ได้
เราต้องสั่งสมบุญบารมีไว้สั่งสมนิสัยปัจจัยไว้ได้มากก็เอาน้อยก็เอาทำไปเถอะเก็บเล็กสมน้อยไป And like I was saying, by bringing up the example of my own practice, it didn't do so as to discourage people. It's important that everybody goes about the practice, just gradually building it up. Just keep on building up these spiritual perfections and making merit and working at developing your mind. อาตมาเป็นคนไม่ทำอะไรเล่นๆบวชก็บวชจริงไม่ได้บวชเล่นไม่ได้มาหาความสุขจากการนอนไม่ได้มาหาความสุขจากการขบฉัน Because by nature I'm not somebody who does things just for fun. When ordaining, I took it very seriously. I didn't seek out any kind of happiness from sleeping or eating. อาตมาจะเป็นผู้นอนน้อยฉันแต่พอดีและทำความเพียรให้หนักไว้ I slept a little, ate in moderation, and just gave a great deal of time to practicing. เพราะอาตมาต้องการสร้างพลังของสติให้รู้เท่าทันกิเลสตั้งแต่อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด Because I was determined to make my mindfulness strong, so that my mindfulness would be wise to the mental defilements, regardless of whether they be coarse, moderate, or subtle. หน้าที่ของอาตมาคือค้นคว้าหาทางที่จะทำลายกิเลสไปในใจตัวเอง My duty was just to destroy the mental defilements. เนี่ยเราฝึกแบบนั้น And that's the way I trained myself. So I think I'll commit to a longer, more time every day to meditation. So with that intention, let's say I intend to practice 2 hours every day. Is it better to practice 2 hours in one go, or break it into 2 sessions, or what is the minimum amount of time for each session to get the benefit? ก็ที่จะเกิดประโยชน์ในการปฏิบัติครับก็ถ้าเขาเพิ่มเวลาสมมติว่าเพิ่มเป็นวันละ2 ชั่วโมงคุณจะนั่งรวดเดียวไหมอาจารย์หรือว่าก็แบ่งเวลาไม่จำเป็นแล้วแต่เวลาเราถ้าเรามีเวลา2 ชั่วโมงเราจะนั่งก็ได้เราจะมีเมื่อเวลาชั่วโมงนึงเรานั่งครึ่งชั่วโมงเราเกิดนิวรณ์ความง่วงครอบงำเรายังมีเวลาทำเราก็เปลี่ยนไปเดินจงกรมก็คือฝึกสติสมาธิมันต่อเนื่องเท่านั้นแต่จะนั่งไม่ถึงชั่วโมงก็ได้จะเดินครึ่งชั่วโมงนั่งครึ่งชั่วโมงก็ได้แต่ถ้าเวลาเราอาจจะแล้วแต่ว่าถ้าเรามีเวลาคือว่าถ้าเรามีเวลาเราจะทำสมาธิจริงก็ทำไปแต่ว่าไม่มีเวลามีเป็นช่วงเนี่ยมีช่วงเช้ากับช่วงกลางคืนแล้วก็แบ่งเวลาทำช่วงเช้ากับช่วงคืนก่อนนอน It will depend upon the availability of time for you. Sometimes if you have a long stretch of time you're free, then you may wish to sit for an extended period or walk for an extended period. If you only have half an hour or 1 hour in the morning and then maybe half an hour, 1 hour in the evening, then you may have to practice like this. Sometimes you may think of practicing for 1 hour. If you sit for half an hour and you start becoming drowsy, then break and walk in meditation for the remaining half hour, always determined to establish your mindfulness and concentration. แต่ในเยบททั่วไปก็พยายามให้มีสติกำกับจิตใจเราคือดูจิตใจเราดูอารมณ์ดูกิเลสในใจเราถ้าเผลอสติก็พยายามตั้งสติกลับคืนมาณปัจจุบัน However, outside of your formal practice, always try to have mindfulness present, guiding over your mind, being aware of what is arising in the mind. Yeah. Hi, Ajahn. I'd just like to know, how do you sort of remove or get rid of bad dreams or let go of things such as bad dreams when you can't really, something that you can't really control? ก็เราจะละปล่อยวางความฝันที่ไม่ดีฝันร้ายซึ่งเป็นของที่เราแบบควบคุมไม่ได้ครับเราจะพ้นจากของอันนี้ได้อย่างไรครับเขาพยายามไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนนั่งสมาธิก่อนนอนทำใจสงบพอนอนก็จะไม่ฝันร้ายมีนิมิตที่ดี To overcome this, why don't you try doing some chanting before going to bed, and also sit in meditation for a while, and you may change your mind state before going to bed, and you may actually have not have these bad dreams, but actually may have better dreams. เพราะเราปล่อยความนึกคิดมาตั้งแต่เช้าทั้งวันคิดเรื่องดีบ้างไม่ดีบ้างมาตลอดถึงเวลาก่อนนอนเราจะไม่ได้เคลียร์ไม่ได้ขจัดความคิดออกไปจากใจพอนอนเราพักแต่กายแต่ใจแล้วก็ปรุงแต่งฝันไป Because since waking in the morning,
The mind has just been thinking all day long, good things, bad things. And then when you come to go to bed at night, the body takes rest, but the mind just keeps on working. I do try meditating usually before I go to sleep, but often I feel that all of a sudden, like, you know, at random times during the year, there are some instances where bad things occur, but I sort of have dreamt about it the night before, and I'm not sure whether these are sort of visions or I should think about it. I don't try and think about it too much because of that letting go principle. But yeah, do you have any advice on that? เขาก็พยายามนั่งสมาธิอยู่ตอนเย็นก่อนนอนอยู่นะครับแต่บางที่ก็เกิดเป็นบางครั้งว่าฝันไม่ดีเห็นมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีแล้วก็วันต่อมาก็เหตุการณ์นั้นก็เกิดในชีวิตนะครับแต่ว่าเขาพยายามที่จะไม่ให้ความสนใจกับอันนี้ว่าจะพยายามที่จะปล่อยวางอยู่นะครับแต่ว่าก็เวลาคนชอบฝันในลักษณะนี้แล้วก็ชอบเห็นมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ต้องทำยังไงก็บางทีมันเป็นนิมิตล่วงหน้าเราฝันแล้วจะมีเหมือนว่าฝันถ้าเรารู้ว่ามันเป็นนิมิตพอเราก็ระมัดระวังให้มีสติปัจจุบันแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราฝันมันจะเป็นจริงไหมอย่าไปยึดหมายมากถ้าเป็นจริงก็คือจริงถ้าไม่จริงก็ไม่จริงมันแล้วแต่มันไม่แน่นอน Sometimes people can have dreams which are like visions of events which will happen in the future. It's just important that you always just have mindfulness in the present, and whether these things arise or they don't arise, they may be true, they may not be. But what is important is just always try to just be mindful in the present. Yeah. One day, Ajahn, when I meditate at home, I have a tendency to think about housework, done this and not that. So I therefore now practice to meditate in the park. But when I meditate in the park, I find it very pleasant. But I have fear that the dog may bite me, the centipedes or snakes might bite me, and the bees may disturb me. So how do I cope on this fear? What is Ajahn advice on meditating in the park? Thank you. คนนี้เขาก็เห็นว่าถ้าเขานั่งสมาธิที่บ้านอยู่ก็ชอบมีความคิดว่าหน้าที่ต่างๆที่เขายังต้องทำอยู่ภายในบ้านเลยเพื่อจะได้เลี่ยงความคิดแบบนี้เขาก็ลองไปนั่งสมาธิในสวนสาธารณะนะครับแต่บางที่ก็มันจะเกิดความคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีหมามากัดเดี๋ยวอาจจะมีผึ้งมาต่อยอะไรก็แล้วก็เกิดความกลัวของแบบนี้ก็ต้องปฏิบัติยังไงเพื่อจะได้ข้ามความกลัวแบบนี้ครับก็ให้มีสติอย่าส่งจิตออกไปกับความปรุงแต่งไปกลัวหมาปรุงแต่งไปกลัวผึ้งเรามีสติอยู่กับลมหายใจหรืออยู่พุทโธไปมันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ช่างถ้าไม่เป็นกรรมเราก็ไม่มีอะไรเกิดหรอกถ้าเป็นกรรมเราจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ยอมรับความจริงDon't keep sending your mind out with all these proliferations of the mind, all these thoughts. Just try to remain with your meditation object. Just keep the mind focused there. If any of these things do happen to you, whether a dog bites you or a bee stings you or something like that, then just accept that happens and accept it as being your karma at that point in time. เวลานั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน ก็พยายามทำธุระหน้าที่การงานต่างให้เรียบร้อยถ้าคิดว่าเรียบร้อยแล้วเราจะนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิแล้วจิตปรุงแต่งไปถึงเรื่องนั้นที่ค้างๆก็อย่าไปสนใจให้มีสติอยู่กับกรรมฐานที่เราไปกรรมภาวนาตอนนี้เราจะนั่งสมาธิตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไป When sitting meditation at home, try to complete your work or your duties that you have, and then sit in meditation. If you have thoughts coming up about more housework that you think you have to do,just keep cutting that out by always returning to your meditation object. Really try fixing upon your meditation object. เห็นไหมเวลาโยมไปนั่งที่สวนสาธารณะ ร่างกายโยมนั่งสมาธิจริงแต่ใจโยมไม่ได้เป็นสมาธิเพราะใจโยมคิดปรุงแต่งไปกลัวสุนัขกัดและใจโยมก็วิ่งไปกับความคิดอย่างนั้นโยมทิ้งที่มั่นทิ้งฐานของใจคือทิ้งสติสมาธิที่อยู่กับลมหายใจหรืออยู่พุทโธโยมวิ่งออกจากฐานที่มั่นไปกิเลสก็หลอกให้โยมปรุงแต่งให้เกิดความกลัวโยมก็เลยไม่ได้นั่ง Can you see that when you sit in the park, like you say,
the body sits in meditation, but the mind is not in meditation, because these thoughts arise and you allow your mind to keep going out there. You do not keep your mind with its meditation object. You allow your mind to discard its base and just keep moving out. And so you'll never make the mind peaceful like this, and it will keep giving rise to this fear. ต้องฝึกพยายามทวนกระแสของความคิดทวนกระแสของอารมณ์ให้มีสติมาอยู่ปัจจุบันอยู่กับกรรมฐานที่เราบริกรรมภาวนาเราคิดมาตั้ง23ชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้เราจะฝึกสติอยู่กับปัจจุบันจิตจะสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเราจะตั้งสติอยู่ตรงนี้ถ้าเผลอนึกคิดไปก็ตั้งสติกลับคืนมาเผลอคิดไปเรื่องอดีตก็ตั้งสติกลับคืนมาเผลอคิดไปเรื่องอนาคตก็ตั้งสติกลับคืนมาไม่ใช่ว่านั่งคิดเรื่องนั้นจบคิดเรื่องนี้จบคิดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้เป็นการนั่งสมาธิ If you just keep allowing the mind to think and keep drifting with the thinking, that is not sitting in meditation. You have to keep the mind established in the present moment upon its meditation object. And if the mind starts to think, you keep bringing it back. And so it's important that you always keep returning to your meditation object. Ajahn, can you please give me some advice? Because when I sit meditation, I always, say maybe into 45 minutes, I've got severe pain, and I can't seem to get rid of the pain, and I keep focusing on the pain. So, then have any advice? ก็เวลาเขานั่งสมาธิก็สมมติว่านั่งไปสัก45นาทีที่เกิดทุกขเวทนาแต่ก็ไม่สามารถที่จะข้ามทุกขเวทนานี้ก็ใจก็ไปสนใจในทุกขเวทนาถ้าเราอดทนตั้ง5 ทีถ้าทนไม่ไหวเราก็เปลี่ยนอิริยาบถไปเดินจงกรมก็ได้ถ้าเรายังมีเวลาทำสมาธิต่อนะถ้าเราโชคดีทำสมาธิถ้าจิตสงบก่อนนะถ้ามีทุกเวลาเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาไปกำหนดดูทุกเวทนาแล้วพิจารณาทุกเวทนาให้เห็นความไม่เที่ยงความเกิดดับและจิตนี้จะปล่อยวางได้ When painful feelings arise upon the body, try to endure them for a short period of time to see if the mind can actually go beyond the attaching to those feelings. If not, then sometimes you just have to break from sitting. If the mind is peaceful and you have this foundation of peacefulness, when painful feelings arise, then try reflecting upon to see the impermanence of these feelings, to see that the feelings are one thing and the body is another thing. But sometimes it gets so intense when I try to look at the pain and tell myself, where the pain, but it gets so intense and I just can't move forward. ตอนที่มันปวดมากครับมันแรงกล้านะไม่เคยเข้ากันมันกับมันจิตมันทำอะไรไม่ได้ถ้าปวดมากแล้วก็ถ้าเราสติปัญญาเราพิจารณาปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ It's just like I was saying, if your mindfulness and wisdom are not able to reflect and see this and let go of the body at that time, let go of the feeling, see them as being separate, then it's necessary to break from sitting. แต่ถ้าบางคนเนี่ยเขาชำนาญในการทำจิตให้สงบพอนั่งสมาธิไปจิตเขาสงบแต่ว่าสงบไม่ละเอียดมากก็มีทุกเวลาเกิดขึ้นเมื่อทุกเวทนาเกิดขึ้นเนี่ยก็มีสติปัญญาที่จะอดทนต่อทุกเวทนาได้เขาจะใช้สติปัญญาพิจารณาร่างกายแยกร่างกายให้เห็นว่าร่างกายเป็นสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติประกอบด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแยกใจออกมาส่วนหนึ่งแล้วก็พิจารณาเวทนาซึ่งเนื่องด้วยกายนี้ว่าเวทนาเป็นเพียงอาการของกายเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดาถ้าเขาใช้สติปัญญาโดยมีสมาธิแฝงถ้าเห็นในจิตจะปล่อยวางกายปล่อยวางเวทนาแล้วจิตจะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดเวทนานั้นอาจจะมีอยู่แต่ไม่ทำให้จิตหวั่นไหวอีกอย่างถ้าสติปัญญาพิจารณาเห็นกายแยกออกจากจิตเห็นกายไม่เที่ยงไม่ใช่ตนเห็นเวทนาไม่เที่ยงไม่ใช่ตนเวทนาจะดับไปจิตจะเข้าสู่ความสงบที่ละเอียดใจจะวางกายวางเวทนาYeah, so use your mindfulness and wisdom to try reflecting upon this to see the impermanence of the stukha vedana, and if you're able to do so, if the mind has a basis of peacefulness, then you'll be able to see
separate the feeling out from the body and see that the body is one thing, the feeling is another thing, and the mind is actually another thing. Painful feelings arise due to the body, but they are not the body, nor are they the mind. And so if one is able to reflect upon these, and if one can see this clearly, then one can actually start to put down one's attachment towards the body, and the mind can actually overcome these painful feelings. Ajahn, this is a common problem, but is it possible to say that, to make a commitment to say that I'll give my life and endure to the pain? Will that commitment of saying live or die and sit through the pain be able to break through that pain threshold? ถ้าเกิดว่ามีทุกขเวทนาเกิดเวลานั่งสมาธิถ้าเราอธิษฐานว่าจะสู้กับนี้จนตายเราจะได้ลุกอยู่ก็เราสามารถข้ามได้ไหมอาจารย์ เราอาจจะตายก่อนก็ได้ Yeah, you may actually die first. ถ้าบารมีพระพุทธเจ้านะท่านอธิษฐานว่าแม้เลือดเนื้อเอ็นกระดูกจะเหือดแห้งไปก็ตามทีถ้าเรายังไม่ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมปวิญญาณเราจะไม่ลุกจากบัลลังก์นี้หรืออาสนะนี้เนี่ยท่านก็พิจารณาธรรมจนบรรลุตรัสรู้ได้แต่เราส่วนมากจะยาก For the Buddha, before his enlightenment, he made a determination that he was not going to rise from his seat, meditation seat, and even if the body was to break apart or was to shrivel up or dry up and all the fluids were to escape from the body, no matter how the body was to be, he was not going to get up from his meditation seat until he attained to full enlightenment. เพราะว่าถ้าเราอธิษฐานแล้วบางทีเราอาจจะรักษาคำอธิษฐานไม่ได้คือเราจะลุกหนีไปก่อน And I'm afraid that if you were to make this kind of a determination, you won't be able to keep to it. You'd probably get up first. บางทีความอดทนเราไม่เพียงพอ Because sometimes our endurance, one's patience, one's endurance, it's not sufficient to do that. แต่บางคนมีนะพระกรรมฐานเนี่ยครูบาอาจารย์เนี่ยท่านอธิษฐานนั่งตลอดคืนเนี่ยท่านก็นั่งได้นะ4-5 ชั่วโมง 5-6 ชั่วโมง 7-8 ชั่วโมงท่านก็นั่งข้ามเวทนาเลยก็มีหลายๆท่าน But there are some very well-known meditation masters who have made like determinations to sit all throughout the night, or they determine to sit for 4, 5, 6 hours, 8 hours, or to sit right until dawn break, and they do this. นิมิตบางนิมิตที่ทำให้เรารู้สึกกลัวเราควรจะแค่ตามรู้ตามเห็นไปหรือว่าเราควรจะออกมาโดยเราไม่ควรถ้าสติสมาธิยังไม่เข้มแข็งเราก็อย่าสนใจนิมิตนั้นปล่อยให้ผ่านไปเกิดดับไปนั่นเองแต่คำถามไม่ตรง Just asking about nimittas which are quite frightening. Should we know these and watch these and ก็ที่แรกเราไม่ได้ตั้งใจฟังดีกว่าจะไม่แปลท่านนิมิตที่ว่ามันเกิดความกลัวเนี่ยเราจะทำยังไงก็เลยว่าถ้าเกิดความกลัวนี่ก็ให้ปล่อยผ่านไปอย่าไปสนใจ Don't attach to these visions when they arise. Just let it go. ถ้าเป็นนิมิตเกี่ยวกับร่างกายเนี่ยเห็นอสุภะเนี่ยถ้าสติสมาธิไม่ทรงตัวก็ไม่ต้องดูปล่อยผ่านไปถ้าสติสมาธิเข้มแข็งแล้วเราอยากจะดูก็ยกมาเป็นอสุภกรรมฐานในการพิจารณาได้ However, if one has visions towards the body, if one's mindfulness and concentration are firm, then one can actually allow the mind to focus upon that. ถ้าสติสมาธิเรายังไม่เข้มแข็งถ้าเกิดนิมิตเห็นสภาวะสถานที่หรือแสงสีต่างๆเนี่ยก็อย่าไปสนใจให้ตั้งสติอยู่กับกรรมฐานที่เราภาวนาว่านิมิตนั้นเกิดขึ้นก็ดับไปเอง If one's mindfulness and concentration are not very firm, if one starts having visions of all different kinds of things, other places and what have you, then one should just let these go, see the impermanence of them,